Op a high level. Tide kande un no si mi fesi yere, un no neem mi kwalijk. Un no neem mi kwalijk. Ba, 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 meki mi drai a poku disi. A poku disi e taki wan sani nanga mi. Gadu, mi e gi yu gaantangi fu san yu e du a ini mi libi ini. Soso gaantangi. Mi no abi wowtu san fu gi yu gaantangi. Soso gaantangi. Na winsi sowtu nowtu mi e kai. Yehovah, wi abi fu gi yu gaantangi a ini a man. San meki Moni Honte kon live baka. Neem je eer, Jezus, neem je eer, is je eer. Mi abi fu gi yu, Garuba. Soso gaantangi. Soso gaantangi. Soso gaantangi. Mi abi fu gi yu, Garuba. Gadu, te mi e denki pe yu puru mi a ini den situasi, den nowtu, den banowtu. Dan wowtu á sai, wowtu á sai. Wowtu á sai tu, ba. Fu gi gaantangi. Hallelujah. A mic no e wooko, mi á man du neks nanga en, ya, dus a o saka ya. Komopo. Anga pe yu poti mi tide. Ba Yesus o. Den seke wataa, anga den begi di yu tyai mi. Oké, dames en heren. Na lange tijd, de Golden Caribbean Boy is weer live. Bun langa, bun langa, bun langa, bun langa. Bijna de fans ben wraki tapu mi, den ben fergiti mi helemaal na FB. I'm back. I'm back. Money Hunt is back. The Golden Caribbean Boy is back. The Golden Prince is back. A kownu is back. Mi e bari odi, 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 mi e bari odi. Odi, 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 odi. Un luku tide mi firi fu du en. De Golden. Gedraag mi leki wan koning tide. Jawel. De Golden Prince. Mi e bari odi ala sma, mi e bari odi na lange tijd. Un no mandi tapu mi. Èn tide un sabi tapu a rol. Wi o taki over a gezondheid fu mi, fa mi ben siki. Èn tapu a rol ook tu wi o taki over a lockdown. Èn wi o taki ook tu abra a president, abra a vicepresident. Èn ook tu wi o taki abra Benny Miranda. Yu sabi, omeni ten voor verkiezing, dan omeni sani e taki, a man disi e taki abra Bordeaux. A e taki abra Golden Caribbean Boy. Nooit mi no e piki. Omdat sanede mi no ben piki, mi abi wan yeye. Mi abi wan sani san e tyari mi. Èn te a firi piki yu, dan a o piki yu. Ma te a no wani piki yu, dan winsi san yu e taki a no e hati en. A winsi san yu e taki a no e du en pijn. Ma te a firi piki yu, dan yu kan go pe yu wani. A o piki yu. Money on shine like a diamond today. Tonight, I'm shine like a diamond. The Golden Caribbean Boy shine like a black diamond. Yeah. Mi e groet ete na sei fu Holland kondre, kon bigin dati sei. Melissa, Money Hunt groet. Mi e bari odi, Naomi e groet. Na ala den tra fans fu mi in Nederland, in België, in Amerika, in Frankrijk, in Engeland, in Zweden, in Barbados, Karkong, Sint Lucia, Trinidad, Trinidad Tobago. Money Hunt groet. Èn dan wi e drai kon Fransei, Cayenne pasi, wi e bari odi, Money Hunt. San a stoel disi e du feri tide so, yong? What is this now? Oh, mi e loki ensrefi toku a e saka gwe. I don't know. What is this problem now? What is this? Ma mi e bari odi na mi sei. Mi e bari odi ini Sranan kondre. Èn wan speciaal odi go na pe mi kmoto, Mungo. Mi e bari odi na den sma fu Mungo. Moni Hon no e fergiti unu, dape mi kumba tei beri. Èn mi e bari un odi na ini a nen fu a kownu fu ala den kownu. Moni Hon e bari odi na a sei fu Albina owktu. Mi e bari odi na Wageningen, Saramacca, Nickerie, Coronie, Karkon. Un sabi taki Nickerie na Moni Hon. Mi e bari odi owktu Guyana sei. Èn mi e bari odi na heri Paramaribo. Leki fa mi taki, heri Wanica, Moni Hon e groet. Na langa tijd un no ben yere mi, èn un sabi taki Moni Hon ben siki. Yu sabi? Èn mi siki, a no kon mi siki. Tide mi o ferteri un even. Yu sabi, omdat kande un o taki ya san psa Bordeaux, baka verkiezing Bordeaux no, un no yere neks moro, of na schorsing san den ben gi Bordeaux, meki un no yere neks fu Bordeaux, of Bordeaux e frede fu taki, a no dati na bedoeling. Mi siki. Èn mi no siki gewoon, mi no tan mi siki. Voor het eerst sinds mi ain krin, mi go na hospitaal. Voor het eerst Bordeaux don na hospitaal. Dati trouwens soso bun. Voor het eerst mi meki en mee. Èn plotseling mi ben de na oso. Èn mi no ben firi bun. Mi ben firi mi maag. Mi ben firi en na links, mi firi en na rechts, mi firi en na, I don't know. Ma mi ben firi pijn. Èn mi no ben man controle misrefi. Èn mi ben go na mi buurvrouw. Èn mi taki nanga en taki mi no e firi bun. Mi a no wan man san gwenti go na datra, ma mi e aksi yu nanga respeki. Tyari mi go na datra. Èn a ben taigi mi taki probleem no de. Mi sa aksi a meisje efu mi kan rij yu. Mi no ben man rij a wagi. Èn mi ben teki mi telefoon èn mi ben bel Marinus Bay gelijk. Èn a ben regel ala datra sani gi mi fosi mi doro eerste hulp. Èn den behandel mi. Dames en heren, Moni Hon ben siki. Door libisma, door dyarusu, door hypocriet, door blaka nangra, blaka ati, door wisiman, door sma san no lobi fa yu de, door sma san wani stop yu, fa mi mus taki en, yu politieke carrière, door sma san wani taki yu mus rem, yu no mus e drai. Mi ben siki door dyarusuman. Yu sabi, suma san wani taki mi mus dede. Mi ben siki èn mi ben abi maagbacterie. Èn efu yu luku, di mi du den onderzoek, mi du moro leki seibi onderzoek, constant mi e puru brudu. Den man no e si neks. Neks no ben man hepi. Mi no ben man nyan neks. Dei nanga neti mi maag e du mi pijn. Èn yu sabi, mi waka ala sei. Mi du ala sortu bonu sani. Mi no man feni a oplossing. Ma wan dei wan tante fu mi bel mi, èn a ben taigi mi taki Bordeaux, boigi a kownu fu ala kownu, boigi Yesus. Èn dan Yesus o meki yu bevrijd. Boigi Gado èn saka èn beleid saka yu kindi. Èn a ben taigi mi mi o kon teki yu fu tyari go na kerki. Èn mi taigi yu a no langa fu tori di mi go na kerki. Den begi gi mi na verschillende gemeente. Den pastor kon na oso na mi, den salfu mi. Den blesi a heri gebouw fu mi, den salfu. Èn den bestraf ala sortu takru yeye san ben achtervolg mi. San dyarusuman ben seni kon na mi fu mi ben kan dede. Want winsi mi dede grontapu. Èn di mi siki, di ala sortu onderzoek kon, di den begi gi mi taki ba mi go na kerki. Den begi gi mi. Èn di den begi gi mi, dan mi go na datra, mi meki wan afspraak. Èn di mi meki a afspraak nanga datra, dan a ben taigi mi taki, wi o du maagonderzoek èn maagonderzoek. Oh my God. Mi e frede fu taki bepaalde sani na mi mofo. Dan a datra ben taigi mi yu no mus nyan, tamara yu o du a onderzoek. 7 yuru èn yu no mus nyan vanaf 10 yuru neti, dan yu no mus nyan moro, dan tamara mamanten dan yu e kon. Mi ben go nanga mi mati. Mi ben go nanga wan Hindustani mati fu mi. Mi ben go nanga mi brada Kepi Captain. Èn di un go, a datra taigi un fosi mi gwe, a taki mi no mus nyan neks. Èn a datra taigi mi taki Bordeaux, yu, mi sabi yu bun. Yu e yepi furu sma. Mi o du ala mi uiterste best fu kan yepi yu. Ma na Gado wan sabi ala sani. Èn a taigi mi a onderzoek, a kan de taki na maagbacterie. A kan de taki na kanker. Yu e yere den sani. A taigi mi taki a kan de taki na borstkanker, ala den sani dati. Mi kan taigi yu, brada nanga sisa. Neti ben de dei èn dei ben de neti gi mi. Mi no ben man sribi, mi skin e gro. Want efu yu e yere sowan siki, DNA-onderzoek, dan pe yu o poti yusrefi now? Èn mi begi Gado. Mi bel den pastor. Dan mi go du a onderzoek, den taigi mi yu o sribi Bordeaux. Mi taigi den mi no wani sribi. Dan den man taigi mi den o verdoof mi neki. Yu sabi? Èn dan den o pusu wan slang go ini mi neki fu go miti mi maag. Te na mi dunne darm. Èn a slang ongeveer bijna een meter. Is niet een bijna meter, is een meter. Èn dan den verdoof dya. Èn dan den pusu en go inisei. Dan yu e luku na a camera fa den pusu a sani go ini mi neki fu kan si. Fu kan si precies san psa nanga mi. Mi ben wani drai a video gi unu fu si, ma mi no abi en ini a telefon disi, mi abi en ini a telefon juist san mi e go live. Èn di den pusu en go, dan wan fu den brada fu mi ben de na mi sei kepi. Dan a ben taigi a datra wan, dan mi ben bigin leki mi e stik. Di den man pusu go eerste leisi. Èn a zuster taki no frede. Un du a onderzoek disi gi bun furu sma. Èn dan di a pusu, a pusu, a pusu, dan mi bigin du wan fasi leki mi e stik, leki a sani e hinder mi. Èn mi hori a zuster anu. Dan a datra taki nee, no seki, de rustig. Dan mi bigin si en. A brada fu mi taki, ai, a e go, a e go. Efu yu si mi maag, a ben geri, a ben grun. Helemaal. Èn dan den pusu en go te na a dunne darm. Èn dan den man taki oké, dan den puru en, dan mi no frei ete. Dan mi no kon bei, want a sani kon, a sani hinder mi ini mi long. Dan wan fu den Hindustani mati fu mi. Omdat te wan sma du wan bun gi yu, yu mus taki. Dan a man go na datra. Dan a kon, dan a lafu, dan a taki no frede. A sani san yu ben e frede, mi sabi yu ben e frede gi kanker. Ma Gado yepi yu, a no a sani dati, yu abi maagbacterie. Èn a erg. A erg. Dan mi kisi wan pikin blo. Ma a datra taigi mi a maagbacterie kan kiri yu, a kan du ala sani. Dan a gi mi dresi. Èn den dresi mi kari den pastor kon èn den begi tapu den dresi. Èn den begi tapu den dresi èn mi e dringi den dresi. Mi e dringi den dresi, mi e dringi den dresi. Mi e kon bei, mi e kon bei. Te leki a dei fu tide. Mi kan taigi yu, Gado genees mi. Mi ben siki, luku dya, a gowtu mic disi. A no ben man frei mi. A gowtu hanskun disi, daarom mi weri ala den sani. A no ben man frei mi. No wan fu den linga disi ben man genees mi. No wan fu den keti disi ben man genees mi. No wan dyari ben man genees mi. Neks no ben man genees mi. Dan mi wani taigi unu taki a grontapu disi, no denki fu du wan ogri nanga wan trawan. Want ala sani disi na grontapu na dya un kon si en. Mi si pe mi e libi ala sani na grontapu gwe. Mi si pe ala gowtu sani e libi dya. Den no man gi mi a libi. Den no man befrei mi. Den no man betre mi. Fu dya uit mi e taki, sanede meki libisma leki misrefi wani fu du wan ogri nanga mi ini a grontapu disi? Want mi sabi taki na suma kon du en nanga mi. Den du ala sortu moiti fu kiri mi. Den du ala sortu moiti fu kan teki mi posisi. San Gado gi mi. San Gado gi mi na fu mi. San na fu yu na fu yu. No kiri mi fu grontapu sani ede. No kon lafu nanga mi, dan tamara dan yu e du sani nanga mi. Den poti ala sortu hebi na mi dyari. Èn den broeder begi fu puru ala den sani dati. Mi no ben man tan ini mi oso. Mi oso ben de leki wan vergif gi mi. Mi no ben man blo te mi go dorosei, te mi snapu a strati, dan mi e kisi wan pikin lucht. Ma ini mi oso mi no ben man tan. Door hypocriet, door dyarusuman, door deki-atisma, door wisiman. Mi no sabi san mi du nanga den. Noti mi no du nanga libisma, ma mi mus dede. Ma Gado frei mi. Yesus, a frei mi. Mi no sabi efu na di a politieke partij ABOP go na makti, dan mi mus dede. Mi a no ABOP, mi na Bordeaux. Mi na Martinus Joel. Tide mi kon fu kon taki san Gado du gi mi. Èn ini mi sribi di mi betre, mi o taigi unu tide. Dan mi dren wan tante fu mi, a dede. A dede, ma ini mi oso, a dede. Dan den tante fu mi e naki a doro, a difeiser fu broko fu go ini a oso. Dan den saak en koti. Dan den go ini a oso. Dan di den go, dan den lon kon a dorosei taki a dede. Mi e taigi unu san mi ervaar. Mi e deel en nanga unu. Dan mi go ini a oso, dan mi hori a frow, dan a frow no e beweigi, a langa helemaal gwe. Dan mi taki: Gado, betre na frow disi leki fa yu betre mi ini a sribi. Enke leki den getuigenis disi mi mus gi en na kerki, ma mi e prati en nanga unu, meki un sabi san mi meki mee. Dan Gado, mi taigi Gado taki betre a frow disi, ma a frow dede ini a sribi. A dede, a dede, a dede. Den sma taki a dede, den tante fu mi. Ma mi e taigi Gado leki na siki a siki. Èn baka wantu momenti, so wan 2, 3 miniti, dan a frow opo. Dan mi kari den trawan, dan den kon, dan den lon kon, dan den bari, den krei. Den bigin prijs Gado. Èn di den prijs Gado doro wan momenti, dan pe un snapu na dorosei, want un ben kon a dorosei fu a oso fu mi. Dan mi si mi de na wan presi. Mi de na wan presi na hemelkondre. Pe mi e si wantu weti asi e rei. Wantu frow, wantu man. Den de nanga wantu langa weti yapon. Èn dan mi e aksi taki, pe mi de dya? Dan wan fu den frow taigi mi, yu de na a moro bun presi. Yu de na hemelkondre. Yu ferstan? Dan wan faya e skijn kon na mi. Na now ala mi ain dof. Mi no e si neks moro. Dan di mi opo mi ain, dan mi si wantu skapu, wan presi, wantu weti skapu. A wan presi. Dan mi langa mi anu fu hori wan fu den, dan mi dyompo ini a sribi. Brada nanga sisa, tide a live san mi kon dya, na verschillende thema de, na verschillende sani mi o taki abra den. Ma mi kan taigi yu, na Gado meki mi e libi te leki now. Mi no weri den sani disi fu stel aan tide. Ma mi weri den fu sori yu taki no wan fu den no ben man genees mi. No wan fu den no ben man betre mi. A gowtu Mike disi srefi no ben man gi mi a libi. Ma Gado ben frei mi. Mi e taigi un meki un sabi, Gado betre mi. Èn mi e libi te leki now. Mi wani taki a feyanti, nanga a wisiman, nanga den dyalusuman, nanga den Haitian pe den e go nanga den presi, den takru yeye san den e go suku. Yu abi bun Haitian, want Haitian e wroko na mi bedrijf. A sosrefi yu abi bun Aukansi, yu abi bun Hindustani, ma yu abi takru wan, yu abi didibri wan. San yu denki fu kiri trawan fu grontapu sani ede? Yu ferstan? Ma Gado ben taki yu dei no doro, yu no kan go. Mi abi wan plan nanga yu. Dan mi de, mi e libi te leki now nanga a krakti fu Gado. Un gi Gado wan. Un gi Masra Gado. Den zuster nanga den broeder san e luku a live disi, un gi en grantangi gi mi. Un prijs en, un anbegi en. Un boigi en, un tan boigi en, en na Gado fu gado. Na Gado san kan meki yu frei. Èn a frei mi. Mi kan taigi yu. Mi siki zodanig taki mi prati furu sani. Mi go na notaris. Mi poti sani tapu tra sma nen taki ei, gewoon mi bigin prati omeni sani. Ma Gado ben taki, yu no e prati noti. Yu no e dede, sani no e du yu. Yu o libi. Èn mi e libi te leki now. Grantangi fu Gado. Èn fu dya uit mi e taki den pastor, ala den grantangi san ben e begi gi mi. Dei nanga neti den ben e boigi mi. Den ben e boigi gi Gado fu mi kan genezen, fu mi kan betre. Ala den zuster, te mi ben de ini mi oso, dan mi e yere sma e begi dorosei fu mi oso. Mi e gi un grantangi. Soms te mi opo mi doro, dan mi e si omeni zuster nanga broeder den e begi baka mi poort. Fu Bordeaux mus betre, want den sabi san mi e du gi a gemeenschap. Yu sabi, mi e gi den grantangi. Mi e taki den grantangi, Èn un boigi doro na juiste pasi un de. Oké.